Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi jadid kä channel, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Go̱rɛ ji̱n bä bi jɛ nyuak bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Nath tin kɔn tin dɔ̱ŋ nhɔk ɣöö dee liɛŋ lär dee kɛn kɛ liŋ. Kɛ go̱rɛ bä ji̱n bä bi car bi ja gɔ̱r piny gua̱a̱th dan in ci thuɔɔk. Ɛn lɛr ban liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat nɛnɛ. Ca lat Puɔl Pua̱ny duäc ram kɛl. Ca duäc ni kä 150. Jɛn lɛr banɛ liŋ. Wanɛ thi̱n. Cikɛ mi gui̱i̱n mɔ ram kɛl mɛ ca jɛ duäc ca jɛ moc kɛ yɔt ti 150. Ca ram dɔ̱diɛn ca jɛ moc kɛ yɔt ti 50. Lat Puɔl Pua̱ny da̱ŋ rɛw ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ kɔr kä mi ca kɛ duäc ɛ dec ni South Sudan kiɛ SSPDF. Kɛ ɣöö cikɛ duɔ̱ɔ̱p mi ka̱n ŋa̱c ɛn ɣöö i̱ ɛ checkpoint kiɛ gua̱th la thɔrbiɛl ya cuŋ thi̱n bɛl ɛ kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö i̱ ɛ gua̱a̱th mi la duɔ̱ɔ̱p mi la thɔrbiɛli kiɛ mɔtɔri a kap kɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Dee duɔ̱p rɛy wec kä Awerial County kä Lake State. Ram kɛl tëë kɛ run ti 28 mi cɔali Mabil lɛtdɛ ɛ la midwifer kɛnɛ kɛ doctor kɛ kɛn. Kiɛ naath ti la mɛn a gam gua̱a̱th dapä. Kä ram kɛl ɛ clinical officer ɛ lo̱ kuäär ram mɔnɔ kɛn da̱ŋ rɛw mi cɔali Abraham Marial kɛn jäl kɛn kɛ mɔtɔr jiɛn kɛ rɛy wec mi cɔali Bun Agɔk wä kɛ rɛy wec mi cɔal kɛ Miŋ Kaman naŋ kɛ wal ti wa naath tekɛ kɛ ɛn wi̱ni ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn wa kɛ duec thi̱n. Ni kɛ cuɔ̱pdiɛn ca lat ɛn ɣöö dee ni cikɛ car moc kɛ circle kiɛ kɛ ker mi ci kɛn ɛ ker dee duɔ̱p. Ɛn ker ci kɛn ɛ kɛ dee duɔ̱p ɔ ɛ ker mi ca guic. Bal ga̱a̱n kɛ jɛ cua kɛ cu duec. Kä kɛ ca Mabil moc kɛ yɔt ti cuɔp kɛ 150. Kä ca Marial moc kɛ yɔt ti 50. Kä duac kɛn jiökiɛn kɛnɛ wuɔthkiɛn kiɛ thärkiɛn. Ɛ cäŋ ɛ nyuur ci kɛn ɛ luäŋ. Nɛmɛ ɛ jɛn danɔ ca lat. Ŋäc kɔn mi naan lɛ rɔɔd ɣöö to ɛŋu tuɔɔk ni ti kɛ ca lat ɣöö kɛ doctori kɛ naath ti naŋ kɛ ni wal. Wal no̱o̱ŋ kɛn kɛ ni ti patient kiɛ naath ti go̱r wal rɛy wec ɛn wäkɛ thi̱n. Cuɔpdiɛn ci dee ni cikɛ keriɛn ci kɛn ɛ kɛɛr ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu gatdɛ cu bɛl. Ɛn gatdɛ ca kulɛ moc kɛ yɔt ti cop kɛ 150 ɛ dee ni South Sudan tin te rɛy wec ɛmi kä Lake State. Jɛn cɛ ɣɔn ɣöö dɔ̱ŋ dee rual kɛ dee ni kɛ ɣöö jiökɛ mi checkpoint kiɛ ɛn kɛɛr cia kɛɛr mi thilɛ jɛ mɔ. Cua cu duäc ca lat ɛ kuäärdan ɛn la kuääriɛn. Ci kɛn lat ɛ jɛn duäc ɛ rɛwdɛ nɛmɛ kä naath ti ce̱tkɛ tɔ̱ ni ti kɔn ɛ la ji̱ duel wal. Ci kɛn ni ti dua̱ckɛ mɔ kɛ ni ti kɔ̱kiɛn kɛ gua̱th ëëdan cɛ lat ɛ ca raan duäc ni wa̱a̱ndɛ. Kɛn ni tekɛ lua̱ŋ ɛn wi̱ni lat kɛn ɣöö to i̱ bikɛ duɔ̱ɔ̱r bi kɛn rialikä ɛŋu mi la doctori kiɛ ni ti kɛn tëk na la ka dua̱c kɛ jɛ mɔ ɛ dee ni dee duɔ̱ɔ̱p. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan ca lat ram kɛl ca jɛ mɔ yɔt ti cuɔp kɛ 150 ɛ wut ɛ kuiɛn lɛ guic gua̱a̱th mɛ ca duäc ni kɛ 150. Ca ram dɔ̱diɛn dan tekɛ kɛɛl ca moc kɛ yɔt 50. Jɛn lɛ dan di liŋ a yɛn gua̱a̱th mɛ bia tekɛ mal mi ji̱ ram ji̱ dit go̱rɛ bi jɛ nyuak kɛ ni kɔ̱kiɛn. Bye bye. Kä go̱rɛ ɣöö bi subscribe cu jɛ pɛr wec. Bye.